Pamiarsa, TK Alit Kirana ngamargiang acara pelepasan miwah magiang ijazah angkatan kaping 16 majeng 36 anak didik tahun ajaran warsa 2025-2026. Acara inucap mamargi sederhana sane kamargiang ring wantilan Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, tanggal 4 Juni warsa 2026. Acara pelepasan karauhin Ketua Yayasan Dharma Narada, Satria Narada, Kepala TK Alit Kirana, Putu Hermawati, para guru, miwah para yayah rena murid. Kahanan bagia ring acara pelepasan siswa karasayang wusan muputang pendidikan anak usia dini, raris mapidabdab nglanturang ring pendidikan dasar. Kepala TK Alit Kirana, Putu Hermawati marasa bangga antuk capaian para siswa salami nglintangin pendidikan ring sekolah inucap. Manut dane, paan inucap kabuatang pisan sajeroning ngwentuk karakter saha sayaga nglanturang pendidikan selanturnyane. Dane ngaturang parama suksema majeng yayah rena miwah wali murid sane sampun pracaya antuk nyekolahang okanipun ring TK Alit Kirana. Antarnyane pendidikan inucap pinaka asil prakanti pantaraning sekolah miwah para yayah rena tur wali murid. Selanturnyane, Ketua Yayasan Dharma Narada Satria Narada ngelingang indik nglanturang pendidikan tur setata gegiras antuk nglimbakang pangweruhan, silih tunggil yayah rena murid, Wayan Lodi, ngicen apresiasi majeng guru miwah sekolah antuk dedikasi sajeroning mendidik okanipun. Dane marasa bangga sampun ngaksiang panglimbakang murid salami masekolah ring TK Alit Kirana, utamanyane indik kemandirian, keaktifan, saha rasa percaya diri. Kegiatan kita pada hari ini di TK Alit Kirana adalah pelepasan 36 siswa TK Alit Kirana, di mana siswa itu sudah mandiri, sudah mampu berkreativitas dan mampu untuk melanjutkan ke jenjang yang lebih tinggi. Harapan kami ke depan, semoga anak-anak ini mampu melanjutkan dan berprestasi di sekolah selanjutnya. Tetap juga orang tua dan ibu guru mendoakan yang terbaik untuk anak-anak ke depannya. Hermawati ngawewehin, pendidikan prasekolah kabuatang sadurung anak alit nglanturang ka pendidikan dasar. Yayah rena, mangdane setata ngicenin sokongan, acara pelepasan kasineb antuk sesolahan samian anak didik, antuk ngendingang gending Cening Sayang, kalanturang antuk panyukseraan piagam penghargaan, tur apresiasi majeng siswa berprestasi, sane kasukserahang langsung Ketua Yayasan Dharma Narada, majeng samian lulusan TK Alit Kirana, taun ajaran warsa 2025-2026. Hendra, Bali TV.